Raymond Natchor, intay man alawatan daytoy damag lokalidad, daytoy na i-turnover klase ti igam. Sa dino nga lugar daytoy, Bombo Raymond, please come in. May sa construction worker ti voluntaryo ang nag-surrender ti paltog a caliber 38 revolver babaan Taringay Police Station. Dinasaw nga construction worker ket nabigbig ani Carl Jan Sibo Frigliana agtawon 34 awan ang asawa ken residente ti Barangay San Juan, Aringay, La Union. Sigun tinakalap ng impormasyon, itinasaw nga paltog ket resulta pailag information dissemination campaign against loss of firearms and intensive effort of plan katok. Tinasurrender nga paltog ket adaan ti kustodiya ti Aringay Police Station para ti proper disposition daytoy. Dati damag nga inak maidanon para ti Bombo Hanay Pangaldao. Bombo Raymond Natchor reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 dito'y La Union. Basta Radyo, Bombo. Bati kasangwanan ni Tala.